Ja nüüd siis on päästemeetod, jah, aga siis on päästemeetod B. Ja see on siis niimoodi, kui kannatanu ronimissüsteem on puruks, ehk kasutamiskõlmatu ja ohtlik, siis nüüd Mati võtab siin täiesti oma süsteemi ja et koormust vähendada, paneb oma köide kas lisab russiku või siis kasutab seda pääste kaheksat. Kõigepealt siis on jälle see sildamine, kannatanu asendi mugavaks tegemine. Ja kannatanu on väga tähtis suhelda kogu aeg, kui on tõesti mingi vigastus ja asjad ja siis siuke rahustav rääkimine, küsid, kuidas tal on, kui saad teda hõivatud hoida veel ise mingite asjadega. Oota, kõigepealt paned lisa brusik omale, Anja, või siis kasutad pääste kaheksat. Sellepärast, et nüüd on sul endal üleval seal neljane brusik ja selle, kui paned kaks inimest sinna kinni, siis on väga keeruline seda, väga raske seda järele anda. Oma käid ümber. Ja, enda brusiku alla sinna paned. Ei. Brusiku sõlm kõigepealt. Ja tee sina nüüd kuuene sellepärast, et Anul ennem libises läbi natuke. Ja veel kaks korda. Ja nüüd siia kinni. Jah. Aga nüüd pusi see brusik iluseks ka. Jah. Peab ikka vaata. Nii ja nüüd paned selle endale sinna rõngasse. Ongi rõngas. Ägev, jah. Ja nüüd lööd selle nii üles, kui saad. Selle brusiku. Vaat nii, jah. Ja nüüd lased Anu vaikselt lahti sellest tema enda ronimissüsteemist. Ehk siis täiesti vabasta see. Nüüd ta peaks sinu alla rippu jääma. Jah. On teil mugav suhelgu oma vahel ka. Küsi, kuidas on. Praegu on ta täitsa minu külla. No nii. Ja nüüd võtad veel lõdvemaks selle Anu süsteemi ja võtad selle täitsa välja tema küljest. Alumises karabinist eemale lihtsalt. Ja võtad alumisest karabinist lahti. Tema ankrust lahti, jah? Jah, võt selle. Aha. See siit läbi. Nüüd on lahti. Vaad nii. Võtta täitsa eemale see kohe. Ta on teil argi vahelt, olete läbi läinud, et siis sellega nüüd peate arvestama. Aga las ollagi, väga hea. Ja nüüd, kuna on natuke kiire ka, on ju kannatanud tuleb alla tuua, siis nüüd proovid võtta ta Anu brusiku, selle alumise brusiku alla poole natukene. Ja paned kaks kätt. Ei, jaavad sealt. Ja nüüd võtta teise brusiku, paned kaks kätt on sul jälle. Anja. Üks käsi ühe brusikuga, teine teisega. Ja nüüd hakkad vaikselt alla sõitma. Ja siis Daniel, if you can assist the dropping. Ja. So the casualty is nice and comfortable. Kõige, lasen selle lõdvaks. Jah, siis lasete järgkõrgult kõik lahti. Ise võid kannata nagu rääkida ka, et ütled, et kiirabi on kohe teel, et midagi hullu pole ja rahustad teda nagu nii palju kui saad. Siit ma panin jätta alle kinni selle enda oma eest. Jah. Metallidesse. Just, aga jah. Ja nüüd ongi korras. Jah, hästi. Aga see eeldab seda, et... Bravo!
kes päästab ja need peavad ikkagi olema mõlemad saanud ikka õpetuse. Ega absoluutselt. Tutulitu ei tule siit päästma ja tutulitu läheb ülesse ka. Täpselt selles, seda me tahtsimegi tõestada siin selle tänase päevaga. Tuli. Mis see kõige kiiremini on päästetud siis? Sellisel meetodil? Eks see on viie mindiga peaks ka hakkama saama. Üles minemisega. Jaa. Võistlusel on 6 minti kontrolli aeg nagu, või kui 6 mindiga ei saa, siis ei kvalifitseeru. Mingid punktid seal saad, aga...